Ai, ghor member ko na sabara moikhan bishi dukh pa ase. Etia ami khan bishi gorom howa para yate bahar te ghuma ase sabi. Inia ghuma ase. Sabi. Bahar te inia ghuma ase. Lagabo lage. Kine ase? Yate boha toh kine ase? Ai, ghor member ko na sabara moikhan bishi dukh pa ase. Khumai jaise apni toh? Khumabo napare na? Aya. Yate khumabo aji rati? Morning tak na? Aji first time nohoi na? Oishe. Barik te toh aro light bi nai, fan bi nai, etu karne yate ena ghuma ase de, sabi sathi khan. Aro alag alag jaga te ground khan te bishi ghumai na ase. Hoile sob toh dikhabo naparibo. Imane ase sathi khan, yate ghuma khan toh. Aro uphale alag side te phale bi ghuma ase. Bishi dukh pa ase, light nai. Aro iman gorom ase. Iman dukh pra boha ase de. Light bi nai. Aro pani bi iman available nai ami khan na. Pani bi nai. Bishi dukh pa ase. Fan, light thakile bi fan toh at least cholai na bohibole thaka. Light nai, etu karne bishi dukh pra boha ase de. Etu kun ke appeal kuri najana hoise. Aro 5 saal nisna hoi ase yate boha piche te. Hi, Nagas. Juntu clips etia dikhise, etu toh etia at present ami khan dukh pai thaka la etu video ase. Yate electricity nai, etu karne fan nai, fan cholabo napare. Toh eman gorom te light nathaki na, eman gorom te fan nacholai kena ami khan bitor te bohibo napare na, eneka bahar te bohi ase. Eni ground te, mane grass laga opor te bi ghuma ase kunba toh. Yate bohibole karne bana laga jaga te ami khan upai nathaki na ghuma ase. Mane bitor te ghumabo napare. Over gorom pra. Ek din karne nohoi. Ek mahina, ek hapta karne nohoi. Hoile bi 5 saal pra yate bohi ase. Hoile bi etia bi light nathaki na bohi ase ami khan. Government khan pra bi etu toh sai dile bhal thakisile. Aru bi kiman saal bohibole ase najane. Ek dui din karne boha nohoi. Ami khan bi manu khan ki deserve kore, manu khan ki pai, etu ami khan bi paile bhal ase ni kurna etu bhabana kuri thaki hoile bi. Etu moi la channel pra nohoile moi la YouTube pra toh kun ke phunchabo paribo. Khali 3000 nisna ase, manu 3000 bi phuncha nai, 2 plus, 2000 plus ase. Etu apni khan kiman jun bi sa ase, etu ami khan laga dukh toh share kuri dile bi bhal, phunchai dile bi bhal, parise koile. To ami khan eneka hi dukh pai na, 5 saal karne eman dukh pai na thaki ase de, kurna etu koi di ase. Aru kiman jun bi alag ghor te bohi kena, apni khan electricity thaka jaga te, fan cholai kena, nohoile bi AC laga bitor te bohi kena thakbi, eman gorom feel kore. Hoile bi yate light nathaki na, electricity nathaki na, eman dukh te, din te, rati te ghumabo napare na, bitor te ghumabo napare na, aram kuribo napare na, eman dukh pa ase de, kurna etu phunchai di ase. Kiman bi gorom feel kuri ase, etu ami khan boha dikhi na, ami khan dikha piche te bi, dikha piche te toh, apni khan bi olop toh thanda feel kuribo ne bhabna kore. Kile, moi khan ke mon dangor kuribi, ami khan tak bi 5 saal karne eman dukh kuri na thaki ase. Apni khan toh etu mohina, etu hapta, nahoile bi olop light etia 1-2 ghanta ja laga etu hi problem face kuri thakibo pare. Hoile bi ami khan toh 5 saal karne, 5 saal hoise etia. Aru bi kiman saal jabole ase najane. Eman dukh te thaki ase de, kurna etu message phunchai di ase. Parise koile toh share kuri dibi. Aro government pra naphuncha, government laga hath te naphuncha tak etu share kuri dibi de, moikhan la dukh toh kurna etu koi di ase. Thank you, alag video te log kuribo. Bye bye. Light nathaka pra ami khan la chehra toh nadikhibo de. Bye bye. Ai, bitor jabo lagibo, baris giri ase. Olop thanda aro gumabo.